Sidaamu qoqqowi loosu dandoonna interpirayizootu latishshi biiro hundaanni afantanno tekinikinna ogimmate kolleejjubba wedellu loosu dandoonni horaameeyye ikkitanno gede assate addi addi dani qajeelshubba uyitanni afantanno. Ninkeno techoonke qixxaawonni Alatta Wondi tekinikinna ogimmate kolleejjewa leelline kolleejje qajeelaanote uyitanno qajeelshubba illachinshe qajeelaanonna woloota hajo la'annonsa bissa ledo assinoommo qixxaawonke ki'newa haa'ne shinqeemmo. Qixxaawonke jeefo geeshsha harunsitinanni ledonke keeshshe. Tekinikinna ogimmate kolleejje xaa yannara haammatu wedellira harancho yannanna madawanya yannaha addi addi dani handaari qajeelshinni owaante uyitanni afantanno. Konninnino ogimmatenninna tekinoloojete kalanqe loosira baxxino illacha tugge loossanni afantanno. Haranchonna madawanya yanna qajeelaanono qajeelshu amanyootirenna afidhanni noo horore laisse aantetenni xawissinonke. Roso uurrisoommahu kaa'laahu anjenni kaa'lo hooggannae uurrisoomma qaxxalammara nuurono affinoete haqimi ogummati roso'ya uurrisoomma kayinni konni kawa settete kayi konni kawa Maganu kaa'liero yaate roso'yano gude qaxxale dancha wuxxeetaame ikke hee'reemma anino ikke gobbateno ikke hee'reemma yitaate hedo'ya. Hakkoyeno qajeelsha dambete harunse rosiisaano yitaare adhe wuxxeetaame ikke anino wuxxeetaame ikke wole mannano afi'roomma egennonni egenno adhoommata beehe wuxxeetaamma assate mokkoreemma yaate dawoomma. Ofolle maa lexxeemma yuummati togo ikke wolootu fulte rossaawa rose qaete ofolle woy lophaaha lae yore woy loose gaaha lae anino assaawete giddora eammanku anino mare loose mannu ikkewo gede ikke daraja lexxe looseemma yitawo hedo heedheennae dawoomma. Looso tirre godda'ati lowo gudaati noota laoomma. Heeshsho diwoyyeessinanni, darawote ditaallanni, mittoricho assi'neemmo yine assi'neemmo konnericho assi'neemmo yine loosu nookki daafo hiixante honga ikkiina loosi'nayirichi dino. Hakko daafira anino hare loosire higihu gede ikke loosire Maganu uyiero looso afirummaro loose kae mannunni taaleemma yitawo hedo heedheennae dawomma. Daamahuno sette kifile geeshsha rosoomma. Rosumma gedensaanni wuxeete ajjeennae agure mine keeshsheemma. Tini hasatto dagguta borreessame xa techo umi barra qajeelsha adhate shiqqi yee noomma. Techo xa hanafontenni daamma woyte umo asse heeshsho'ya dandoo heeshshote dandoo qajeelsha adhanni noomma. Gini konni ganaanni xa adhumma gedensaanni albillicho xa adhoomma qajeelshinni Alba hige konne qajeelsha adhe kae looso loose umo'ya woyyeessate hakkuyi zuurira kowiicho xa qajeelsha adhayti noommahu. Ee, nooe mixo'ya hakkuyi albillitte murummakkinna agurummakkinni te kaayyo seekke qajeelsha adhe kae albillicho nooe heeshsho'ya woyyeessate hakkuyira yeeti. Xaani qajeelsha adhe konni ganaanni dancha looso raayeemma woyte anino togo togo ikke kae rose mullawa noommati togoo kaayyo afi're kae togo ikke kae xa kune dancha looso ani albaa afoommakkiha xa afe kaeentinni dancha looso loosayi noommana ki'neno anente gede adhitine ka'ineentinni Togo togoo qajeelshiwa martine mine ofolla agurtine togoo roso rossine ka'ineentinni umo'ne woyyeessitinanni gede yee amaaleemmansa. Konne qajeelsha adhate albaanni gobbate doogote mannu ofolle konni loose itanno woyte lowo geeshsha hagiidhineemmonna hagiidhine hagiirre callalla ikkinonna iilla didandiinoommo. Hakkuno maati yawu konni rosi konni muyi adha hoogankenni kainohunni yawu lowo geeshsha gaabbinanni hee'neemmona tenne gaabbino huluullammanni hee'nennanni mayi fushshanke yinannita assaambanni hendanni hendanni hee'nennanni yawu konni katami gashshooti giddo sarratenyanna maaberaaweno tekinikinna muyu tequwaame gamba yite ka'entinni ninke hasse ka'entinni base basentenni Qawalla qawallantenni, olluu olluunkunni fushshite ka'eenti abbite ka'eentinni kowiicho konne roso afi'neemmo gede assitinonkehura Konninni ninke lowo geeshsha hagiirraamma ikkine ka'neeti kowiicho konne roso ronsanni hee'noommohu. Gaxare ikkatto woyte gaxarete deerrinni harawo loosilla hasiisanno. Katama ikkatto woyte katamu deerrinni ikkawo loosilla hasiisanno. Katamu deerrinni katamaho hee'neemmo woyte kayinni katamu xa babbaxxewo manni konninni lowo geeshsha qoduyino loosanno, hoccuyino loosanno. Konne loosanna la'nanni hee'neemmona isi konni hiitto assine loonsanni yinannita amande sammi yine hee'nanni hee'nanna xa konne roso adhinummo gedensaanni konne muya afi'nummo gedensaanni noonkehu lowo geeshshaati. Ninkeno konne roso mine bashsho mannu mine hee'ranno gudaatanyu lowo geeshsha konninni kakkayisaasiha manna hooge kaeentinni mama ba'ini yaannoha manna hooge kaeentinni looso loosa dandaanni hee're gudaatenyimma loose ita dihooltaasi. Kayinnilla muyu hoogiha ikkiro gudaate alba nafa waagu dinosi. Konni daafira ninke konne muya afi'nummoro gobbanke hasidhaaha iillate dandiineemmo, daganke hasidhaaha iillate dandiineemmo. Mi'nine, ille, ciirre, tamaarsiisi'ne, tamaarre, ronse hee'rate gobbate lophora lowo kaa'lo assa dandiineemmo daafira kuni muyi ninkera lowo geeshsha lowo geeshsha afi'nannikki xaggeeti yeeti laeemmohu. Lowo geya dancha xa tini tekinikinna ogimmate rosi hoowe giddoonni babbaxxewo qajeelshaati uyitayi afantahu seeda yannaha harancho yannaha uyinayiho xa ki'neno harancho yannaha gombayi loosi aanaati baxxewohunni qajeelsha adhitinayi afantinanna konne qajeelsha ragunni garunni qajeeltine ka'ine ga'a woyyaawewo looso woyyaawewo injoonna horo afidhinayi gede albillicho noo'ne kakkaooshshi jawaante'ne maa labbaanni? Maahoyya hige yawu mannu aqwaamesinna laooshshisi babbaxxinoha ikkirono kawira dangummo geeshsha konni daninniitilla la''a hasiissaankehu. Konni daninni la''a hasiissaankeha ikkiro badhera gantoha albira fulaa gede mangiste mitte dirima shiqqe haadhunkehu gedensaanni ninke dammo lame sase dirima ha'neemmo gede ko'e eela hige gataano la'nanni ninke taalo ikke ha'rawo assinanni hattoonni xeinke bayicho xaano mangistenkenna konne tekinikinna muya ogeeyye baala irko xa'minanni babbaxxewo silxanna ledde ledde uyitaanke gede assinanni mangistetenni woxe womaashshano ikko bayichono ikko qixxaawinsukki gedensaanni ninke dammo loosatenni loonse ka'neenti soorro abbate lowo geeshsha lowo geeshsha kakka'ne ha'neemmota ninke qixxaambeemmo. Konni kunta ninkera lowo mooraaleeti, lowo mooraaleeti, afi'nannikki mooraaleeti. Tenne afi'nummo gedensaanni ninkera ayeno iilloo geeshsha iillineemmo gede ikkineemmota ninkera lowo qixxaawo noonke. Tennera dammo mangistenkeno ikko rosiisunke rosiisaano ikko tekinikinamuno ikko katamu gashshootino ikko killilenke gashshitaarino ikko lowo geeshsha ninkera hagiirraamma ikkitawo gede ninkeno hagiidhineemmore ikkineemmo gede kuni muyi kuni rosichi lowo geeshsha ninkera danchaho konni daninniiti yeemmo. Lowo geya danchana ogeeyye assitanno'ne harunso maa labbawo dagge konne qajeelshitinanni woyte konnericho konne assitayi rosiisaano'nerichi no irko assitawo'neri no hajo la'awo bissa massagaanono ikkita dandiitawo ogeeyyeno rosiissawo'neti qajeelsiissawo'neti noona konne mayi harunso assitawo'ne gara hiitto la'ini harunsonsa maa labbawo? Bexaam ani mito mito woyte qaale hatto ingilizanyuno xaqqa'me lowo geeshsha oppinete oppinete yaa dandeemmo woyte disammi yeeti. Konni albaanni tini gibbe konne eelillicho nafa dirrate michu ikkino bayicho dikkino. Ha'neemmo doogo jammare iske e'neemmo mini geeshsha xa tini wilchare tenne raampete iimaati dirrite daggino. Ninke taassaawe assine loonsoonniho. Baalawa ninke marre la'noommona Konne mannu minesi mare, gudaatenyu mare minesi eanno gede assino bayicho dila'noommo. Kuni minesi holgensa e'ne la'neemmo gede, noo jiro, gobbate jiro beeqqineemmo gede assansa lowo geeshsha oppinete, lowo geeshsha galateeti saeemmo konne bayicho. Kawira dangummo woyite ayera noonsa, ayera noonsa hagiirri dancha hisatewo albaati la'noommo. Dihisatewo alba callana ninkera togo assinayi, togo assinayi, murrayi gara, ayi assinayi, qixxaambayi gara, achaachalte hadhawo gari umisi wolu dagge ka'entinni teshemaaqqaqqaakki gede ikkite ka'entinni umonsa gagasonsa fante albansa lowo geeshsha ninkera hisataamma ikkite ka'entinni shiqqeeti rosiissanni noonke. Iske diinichu geeshsha dirre laoommo anina diinichu umisi kowi geeshshano dirre la''anni biironsa marrummoro maxe eo yaanni konne baala jawaachisha hee'noommo'nena ayizwachu yaanni togoonni jawaachishanniiti. Beteley dammo kowiicho noori rosiisaano Wole rosaanono laoommona hakkuri iimano dancha gede loossanniiti. Gudaatenyu mite hanqu giddora e'aahu noona konne ashshamaaggaltanni mereero e'anni astekaakkaltanni hattoonniiti rosiissanni noohu. Bisu xe'ne noonsari looso loosa dandiitannokkihu gede assine hendanni laooshshi no, laooshshu mitiimma yaate. Kayi xa la'neemmo woyte haammatu gari ki'neno qajeeltinanni hee'noonni, qajeelte fultinorino jawa looso loossannaati la'neemmohu baxxinohunni bisu xe'ne noonsari. Konne laooshsheno ati hiitto la''atto albillichono konne laooshshu soorrama geeshsha atino ha'nurimmakkinni fulatto qeechi no, wolootahono bisu xe'ne looso loosa hoola dandaannokkita aye loosono aye ledo taalo loosa dandiinannita ma garinni atino albillicho wolootaho rosiisatto? Maahoyya tini waanna xa'monna waanna xa'mooti. Amelekaaketete qarri baalawaati noohu. Gudaate albu no tenne keeze giddora eara dandaanno. Wuxa wurede afa hasiissaasi. Gudaate albu hara wuxa wurede gudaatenyino adhe harasi wuxa wurede fulewokki manchi reyino yaate lubbote nooha dikkinona kuni baalu noo daafira lamunku wogane qixxaawa hasiissaasi. Gudaatenyuno ani konninni ikke kaenti deereemmona konninni kuni mikinaate dikkaena loose fuleemmo yee mooraaletenni kakka'a hasiissaasi. Shaama horonsi'nanni maashineeti umo loosoommohuna tenne shaama horonsi'nanni maashine loosoommohu yawu ninke akkawaawera duucha wedella no. Looso tirte babbaxxitewo doogora hossaari ikkinokki gari hossaari ooso noona hattee ooso loosu qaera qolatenni hattee kaima assireeti konne shaama horonsi'nanni maashine loosoommohu. Anga xaaxire ofolle loosu dino yaa hakku gara dikkino coyeeti. Kayinnilla mule noo uduunnichinni, mule noo siwiilinni, mule afi'noyi ubbewo uduunninni kainse ikkiwo coye kalaqa jawa geya danchaho. Yaano looso kalaqate manna ikka geeshsha baqe ikkiwo coyeetina looso kalaqa ani ayeti yitaata assaba hasiissaana yaano ani ayimma anfi gedensaanni looso kalaqa dancha coyeeti baxaam. Konnira afi'roommohu Koshaaminniiti afi'roommohu. Huletti shii asira soostira noo tekinolooje wudiddirete aana Alatti Wondi quchumira tekinolojete wudiddire noonka. Koyenni gibbenkera umo millinse wudiddire assinoommo. Hatteennino umiha tamaarete giddo fuleeti Bansi kilaasterera xaano ha'rate hattonni umiha fule Hawaasi kilaasterera ha're tekinolojete halaafootinni shiqqinoti xaano wudiddire noonka. Hattee aanano tamasaasaye wuxxeete abbire kaeentinni xaano inda killil Sidaama wokkaleeti Addis Ababaho killilete daraji assinoyi wudiddirera dancha wuxxeete abbineeti hakkiinnino hingoommohuna hattonni konne danchummate baraarsha afi'roommo. La'inayinkuyi gede Shaamu babbaxxewo darajinni loonsoyihu kuni shaama loosate hasiisaanke kemikaale woyim ደግሞ xaqqa'mineemmohu maateeriyaale akkabaabenkenni afi'neemmohu ለምሳሌ saadate mooruyi loonsayihu yaate እና mitu ደግሞ malabo haa'ne malabu giddoyi fulayi qoshuwinni hatteenniiti loonsayi horonsi'neemmohuna hakkiya ደግሞ konni albaanni tungayi woshshuno ditawo moora ደግሞ malabu qoshe assi'nayiri dino akkawaawete hattee gamba assine mayira konne richo dikalaqeemmo yitaata hedeetina konne loosoommohu gibaate ikkitaanketi malabu qosheeti. ስለዚህ hakkiya woce fushshiishsha rayi dikkitewo hatteenniiti loonseemmohu. Dikkote shiqishate mokkoroommo chaalamiyo inni aqime aqime amadde shiqishate yaate. Yaano la'inanni woyte tini indastiraalete yaate shiimano ikkituro amarrattaati barruyi jawa amarratta. Yaano akkawaawete wondi gibaate woyim wolu gobbayi abbinayi uduunnicho koye loonsiro wondino ikko akkawaawete noohura Fushsha dandiinanni sayisa dandiinanni. Hatteera dammo aqime hasiissanno yaano birruyi hasiisaari hirate loosate wedellano qaxarre loosisate biyaansi biyaansi ikkitewo mannasha kaapitaale hasiissanna hattee kaapitaaleno xa'moommo akkawaawete noonke Oomo mayikiro fayinaanse yinanni taqwaame hatteeno xa'miroommo. Kayinni hatti oomono birra quxxabano eessinannita quxxaba eessoommo tonnu kumi geya ani aqime'ya fajjiteyoha loosate kaoommona indegena waasenna raa xa'miteennae hattee shiqisha hoogoommo daafira hattee xa'moommo liqo diafi'roommo yaate xaa geya inna diro ikkeyo konne pirosese gudoommonkunna indegena xaano Kuni tasaakka'annoe geyanna konne looso hanafe loosu aana wole wedellaho looso kalaqe loosu raira eesseemmo geya diofolleemmo yee xaano zayitete macimaqiya mule gude kae noommo tayixeno ko gibbera tewodaaddarayi noommo yaate wole tekinolojenni. Roso rosoommohu tekinikinna muyahooti. Tekinikinna muyaho ronsummo hakkii fulle kayo gillesebete dirijjitera tawe taqaxxarre looso loonseemmo. Seennu loosa hakku looso. Loosu seennuyiho loosu shunkurtu bunu minamini seennete raa ikka lawawo. Hatte hatteera ninke hakko hakkira salaxxanne kawiyo dange taqaxxare ikkine loonseemmo. Dipaartimente ronsoommo baalu baalunku muyyitira asalaxxantaho hakkawote. Hakkuyi salaxxanne kawiyo dange yaw salaxxanoto looso gatto afi'ritto ati loosatto xa iso agadhira hasiissahe እና hakko loosi ra ikkine xa kawiyo iso loonsayi hee'neemmo. Dagate yinannihu kawiyo xa shunkurta hayixenna raa daankayi kaarotuwa kaarotuwa raa assinanni woyte dambe saate adhitawo angano raa guddawo angate raa assinannirichi እና hakkoye kawiyo raa assinihu daqiiquyti raa assinanni dimitte diste diste qayyarre assinanni. Hayixenna shunkurta diste qayayyarre raasine hayixe udulamanni dambe xatte saatera deera amuwu xa dambe raste yaanni noonsa kun raa ikkino daafira wi'late mine sargete mine daye kawiyo galaggalamawo kuni bunu bunu jawanu buna gafaari hoteelete raa assiraari kawiyooti daye daaqqawo hakkoye udu'late maa maa assirate kawiyo daqiiqu daye daasiisira dandaanno እና hatte hatte agalgilooteetu uyitawo kuni kayinni rayin qimameho qimame mixmixa koroorima duume kolishsho qimame ምናምን daafa kuni hakkoye angate mine daanka woyte sase shoole hingeeti meemiissinayihu kawiyo ግን adaqqaqeeti hararawo hakkawote እና lowo geya mannu lowo geya galaxxanno kuriuu daanno amuwu እና tini barbarete barbare dallanze insa raansalla tayise abba konne haqqichosi tayise abba kawiyo dallanze raasineeti yinayinsahu hakko mase dayisiisa callate mine maassire Kuni badalaho badalaho xa bayichu injiinosikki daafira xa diloose uurre no. Ku'u ደግሞ minihu buna xoxxiissawo baaqeela hatte hatte agelgiloote aanno. Ane afi'nayihoro dambe dassita horooti. Kawira qaxxarama hoogumoro mannu afiranni agelgiloote dasse yaannoe. Mayira xa hayixe udu'la horo udula saratenya horo diafiratto. እና kawiyo daye hayixe rahe udirsiisire mannu hasira injiini raisira adhara. እና kawiyo bunahono hattooti. Baqa baalunku coyi qallaale ikkewo amuwaho ህብረተሰብ ወንድ ዙሪ ህብረተሰብራ በቃ baalu dancharicho ikkino. Manchu Taaffese Bo'eo yaamameemmo Alatti Wondi Tekinikinna Muyu Kolleejete giddo qajeelshiishaanchoho yaate. Xa ninke qajeelshiinsheemmohu Peter Manufakcherete. Tini koye qajeelaano heedhanno wote qajeelaano qajeelshiinsheemmo wote tenne maashine qajeelshiinsheemmo yaate. Mayyaate tini maashine leez maashinete yine ka'neentinni leez maashinete yaa babbaxxeyo looso loossaa babbaxxeyo looso loossaa maashineeti. Tenne maashine babbaxxeyo tekinolooje loonseemmoha alba angate loonsayi angate babbaxxiteyo tekinolooje loonsayi hee'neemmo wote qarrammayi loonsayi hee'noommo. Xa kayinni tini daggunke wote tenne maashinenni koye tireede fushshinanniha ikka hinko yaate. Hinko fushshinanni, booringe assinanni, xullo fushshinanni hakkuri axxaqaalaye tenne maashinenni raayine ka'neentinni baala loonseemmo yaate. Tini maashine babbaxxino qarra tirtinonke. Alba qarramma hee'ne tekinolooje loonseemmo wote babbaxxino qarra qarramme ka'neentinni loonsayi hee'noommo. Tenne maashine daggunke gedensaanni jawa qarra tirtinonke. Tenne maashinenni bire wolewa massineeti loonseemmo. Wolewa massine gobbate gobba Hawaasira ha'neemmo. Wolewa massine ka'ne loosiinsayi hee'noommona tenne maashine kayinni daggunke gedensaanni xa lowo qarra tirteennanke loonsayi hee'noommo yaate. Miilingete tini maashine miilinge yine woshshinanni maashineeti. Miilinge babbaxxewo looso loossaa, xullo fushshitaa, tireede assitaa, babbaxxewo looso loosa abzaanyaw jajjabba birete jajjabba siwiilla heedhaa wote jajjabba siwiillara massineemmo xullo fushshineemmo. Xullo fushshinanni koye angate fushshate dandiinannikki biratta heedhaa. Siwiilla hatte siwiilla jawa xullo fushshate hasi'neemmo wote koye rooteete assine konne milli assineemmo maabiraatete hayile loossaatena wirri assine ka'neentinni xullo fushshineemmo. Hakkuyi gedensaanni hinkono fushshitaa umise umise hinko fushsha dandiitaa hinko fushshineemmo yaate tenne siwiiluyita siwiiluyita hinkono fushsha dandiineemmo. Kuri tini maashine yawu miilingete yine woshshineemmote koye axaqaalaye axaqaaqamase koyeno maanuwaale koyeno A B C A B yinayi koye tireede yaa hiitto assine ka'neentinni xullo fushshinayiro jawa xullo hiittoo fushshinayiro indegena isenni fushshinoonnita hiitto assine ka'neentinni mayinni ispiide hiitto lendayiro koye la'nayi koye ajjeste assine ka'neentinni kuriuu milli assinanni koye Raayinni ise loonseemmo yaate koye umise milikkitu noose umise kawi raayine ka'nente fushshineemmo maashineeti yaate miilingete miilinge maashinete ka'ne ise isenni qajeelaano tenne qajeelta yaate koye dagge ka'nentinni rosiinseennansa uminsa uminsa angansahe dagge ka'nentinni hiittoo fannayiro hiittoo loonsayiro hiittoo xullo fushshinayiro hiittoo hinko fushshinayiro qajeelaano koye la'e ka'nentinni axxaqaalaye togoo togo tenne gedee hinkuna shiimammaadda hattoore fushshitayi hadhaate yaate. Tini leezete tini miilingete yaate. Isloot maashinete beelte heedhaa beeltete fushshinanniti beeltahusete loonsi gedensaanni isloote mereero darte ka'entinni hatti shaaftete aana shaafte a qirqaarete yinanniti no togo eessinanniti mereeroho darte ka'entinni fushshitaa hattee eessate xaqqantaanke maashineeti. Islootete isloote fushshitawo yaate gonnete darte fushshitaate. Dorte fushshitaa maashineeti yaate. Tini maashine hakki geya islootella loossaate tini. Koye noori diriilete, diriile portable, koye filoor diliirete yinanni, filoor diliirete, filoor diliirete yinanniti koye xullo fushshitaa maashineeti. Xullo fushshitaahu koye hoole no, hoole yaa xullote yaate. Tenne xullo fushshitaa maashineeti yaate tinina umise parpaze noose, umise xullo fushshite ka'entinni raassitaankete yaate birete. Togoo birete heedhaha ikkiro xa ninke hasi'neemmohu biloone eessate koye xullo fushshate hasi'nummoro qaxxita dayirekte konne wirri assine ka'neentinni konnira abbine ka'neentinni hatto assine Koye xullo qaxxita konne ziqqinna kaffi assinayi raasine ka'neentinni xullo fushshineemmo maashineeti yaate. Tini sasenti hattoo maashineeti. Power hacksaw machine yinayite power hacksaw yaana magaazete murate dandiinannikki birete no. Siwiilla yaate magaazete murrannikkiti dambete du'ma ikkitiyo biretta togoote togo du'mitiyoti biretta heedhaa. Tenne tenne maashine hasi'nummo gede assine koye bileede noose. Tini bileedete woy raase bileede seete magaazete. Tenne magaaze koye umise umise hadhayi mannu damadaase usurre agurrayi koye eessini gedensaanni koye vayise noose usurrayiti vayise no. Tenne vayise aana koye tirre ka'neentinni konne tirre ka'neentinni kawaanni magaazete giddoo eessinayi umise milli milli yitayi raayite ka'eentinni murtaate yaate. Angate murate dandiinannikki biratta, siwiilla, du'ma biratta axxaqaalaye umise murtaa maashineeti yaate. Tini Tini maashine hattoori xaqqantaanke. Lowo injo afi'nanni angate xa qajeelaano qajeeltaa wote koye dagge ka'eentinni angate murte ka'eentinni magaazete murte didandiitanno. Dandiitaakki siwiilla koye abbine ka'neentinni hasi'noonni tekinolooje loosate hasi'nayi babbaxxinore pirojekite loosate hasi'nayi hakkuri axxaqaalaye koye abbite ka'eentinni dagge murte ka'eentinni hasi'noonni hajora harunsidhanno yaate. Tekinikinna ogimmate kolleejje tekinoloojete handaari qineessaanchinna layinki diine kalaa Hinicha Huseenihunna kolleejjete qara diine kalaa Dugun Ishinehu kolleejje haammatu wedellira loosu dandoo ogimmanni qajeelsitanni afantannotanna baxxinohunni tekinoloojete kalanqe loosinni illachishshe loossanni afantannota aanino garinni odeessitinonke. Konni albaanni noo kolleejjenkenni duucha looso loonsoommo. Tinino balanxe loosankera albaanni isse senseletete yinayiri no woy value chainete yineemmo ninkera inni hakkuyi garinni fulle xiinxallo assineemmo yaate interpirayizete dagate giddo hatti xiinxallo raayitaonke leellishshaanke ragi garinni tekinoloojubba yawo qixxeessineemmo. Pirototayipeno dizayineno qixxeessinummo gedensaanni yawo gummaamma ikkite ka'eentinni wo'naalleenna raayitaota yawo interpirayazootaho reekkineemmo yaate. Hakkuyi garinni yawo la'ininte gede albaanni yawo duucha tekinoloojubba loosantinoti no. Hatteeno yawo interpirayizootaho reekkinoommo deerri leellawo yaate. Tinino la'ininte gede tini tuma daakkeemmeti barbare daakkawo maashinubba babbaxxitinota qimama qimeme hattono bunaoo badalaoo daakkaatano yawo albaanni kolleejjenkenni qarra tirtawo yine hende ka'neentinni qixxeessinoommoti yawo eela maabaraho woy interpirayizete dirrite owaante uyitanni no yaate. Tenne la'ini interpirayize widoonni jawaricho loosa dandiinoommo. Yawo kune kaameela dizayine assineenna kaameelu deerrinni lophitanni no yaate. Lophaa looso ga'ara dikko kalaqa dandaannoricho hakkiino sae gobbaadi daannoricho gatisate yaate. Import substitutete yineemmoricho gobbaadi eaaricho riqiwa dandiitinota tini interpirayize la'ininte gede uduunnichuno lowo geeshsha tantanantinote yaate. Wo'mu uduunnichino duucharicho gobbaadi daannoricho gatisate looso loossanni no, babbaxxitino maashinerubba loossanni noona. Kolleejenke jammarantunkunni hanafantunkunni tayixe 15 diro ale ikkawose kolleejeeti. Lowo diro tenne kolleejenni lowo manni lowo deerra iillawo yinanni geeshshaati. Mitu mootimmate uurrinsha widoonni rooru kayinni uminsa loosonna maabarratenni gamba yee maabarrate tantanora e''e lowo looso kalaqe lowo deerra iillewo geeshshaati. Mitu indoomme jajjabba kaameella konistiraakshiineeta afidhawo yinanni deerraati iillitewona xa hee'noommo yanna widira hige dawummoro konni harancho yanna qajeelsha adhinoha no. Madawenya qajeelshinni qajeelte fultino ooso betele konne angate ogimma danchu garinni kiilootete aana filante fultino ooso lowo deerraati iillitino. Betele xa konne diro harancho yanna qajeelshinni wode 1,624 qansichi geeshshiraati uyinoommohu. Kuri giddonni rooru loosu giddoraati gariho bobbahe. Konistiraakshiine harancho yanna giddo xa eateeti wode 13 maabari qixxaaweenna sab kontiraaktinge ikkite carata qeeltiyori woroo loossawo gede giriinerootu giriinereteno hatto koye katamu giddo nooha loosu giddora e'awo gede wolootu kayinni tenne daddalu handaarinni agalgilootete handaarinni babbaxxiyo manni uminsa uminsa garinniiti looso eate widira higge hadhanni noohuna xaano ikkiro mitu kayinni hoccu handaarinni noori bashsho ninkewa alba tenne elektirikete loossawokkiti caabbichu loossawokkiti sinjerete yinanni maashine noona hatti xa ninkewa outdated ikkitino daafira hattenne maashine silxana harancho yanna qajeelsha gudiro adhe adhe fule loosu giddora eawo gedeeti. Shiima jawa coye assawikkinni shiimu coyinni hanafe jawu deerrira iillawo gedeeti assinanni hee'noommohuna kayinni hakkoye assate qajeelsha adhe Qajeelshunni keename keenamihu gedensoonni tantanote giddora e''e loosu giddoraati e'anni noohu. Ku'uri kayinni haammata madawanya qajeelshi giddonni la'nummoro betelay tenne elektiroonikisetenna BI yinanni handaarinni guddino ooso lowori BItenni betelay tenne elpatenni lowo ooso adhino. Elektiromekaanikaalete Hawaasa industry park, Yirgaalem industry park izihu Beezawa yina geeshsha. Konne faabirikkate akkawaawera looso e'e lowo manni loosu giddo e'e yawo horaameeyye ikkitino garaati noohu. Qaxxalte xaano nooti babbaxxitino mootimma kaa'lantuha ikkiro qansichootu ogimma afi'riro ogimma afi'rino manchi huucciraancho dikkino, manni anga la'aaha dikkino. Ogimma noosihu isi umosi dandee wole irkisara dandaanno. Xa kowiicho qajeelte fultanno ooso baalantinni halaalunni qajeelshansa adhituro, uminsara yanna uyituro, umonsa ammante kowiichi qajeelloommohunni gumaamma ikkineemmo yituro ikka holoonsari dino. Halaalunnino ikkiro. Ani kowiicho laoommo daafira, turgumete ille'ya laoommo daafira, ani asalaxxanoommo ooso umisinni xa anera bayiriidiha ikkitaworino anera woriidiha ikkitaworino jajjabba ikkitewo geeshshaati noohuna xa konne qajeelshinni adhawo manni baalu wuxxeetaamma ikkanni no. Mitu mitu kayinni mitu uminsa qarrinni mitu kayinni irko hoogatenni badheegge gattinori no. Hakkurino heedhuro xaano ikkiro ninke fille woraddate ikko adda nooro odiitinge assine baalunku yawo loosu giddora e'anno gede assineemmo. Hatteera kayinni bushunna hayilenyu bashita jawaho yine agarreemmohu hedote aana hedo umisita qeela hoogatenni mannu gobbaa gate loosu giddora ea hooga hedo hiiqqinummoro loosu baete loosu giddora e''e gumaamo ikka dandaannona ninke xa mootimmano ikkituro kolleejjano ikkituro baalantara woraddara noo manni umihunni irko assiro layinkita degmo mootimma kaa'lanturo kowiicho salaxxane fulaahu wuxxeetaamma ikkawo. Mitu mitu indoomi ninkewa yuniversite daggewo tamaarera COC keenote irko kowiicho assine kowiicho mittu shoolu geeshsha keenanteeti fultayi noohu. Even yuniversite daggewori umisinni gama irkote silxaninni gedensaanni ninkewiiti irko afidhayi noohuna ninkewa maashinere no, qajeelaano no, limdeteno lowo yanna keeshshitewori kuri kuri irkissuro gumu giddora ea hoolaankeri noori dino. Gati ataakiltenna babbaxxeworichira kemikaale raca, mesino raca dandiitanno maashine hakkuyi deerri kolleejjenkera loosantayiiti afantannohu yaate. Xaa yannara wode sette ikkitanno tekinoloojubba loosu giddora e'e goofate widira higge hadhanni noorichi noona kawaanni hinge yawu dagankerano qarra tirtaworicho hakkiino sairo qoqqowonkeno woshshiishaaricho shiqinshate rayi noonke yaate. Tini dandoote widoonni yaate. Dandoote widoonni interpirayze noo basera marre ka'neentinni noonsata foonqe bande ka'ne hattee foonqensa qajeelsha uyine dimbeemmo huneeti woy wonshineemmo huneeti hee'rawo. Hakkiinni sairo Kayzenete widoonnino owaante uyneemmo gedeeti hee'raahu looso loonseemmo. Tinino bikinete woy hafanfaraarichi nookki garinni loosonsa loosidhanno garinni tantanamino garinni loosonsa loosidhanno gari kayzenete filsifinna woy fullanke hedote giddora eessino garinni gummaamma ikkitanno gede hattee irko uyneemmo. Qaxxalle dammo tenne interpiriinerete woy dikkote raabba aanano qajeelsha uyneemmo. Qaxxale dammo waanna illacha uyneemmo tekinoloojete irkinseemmonsa yaate. Tekinoloojete reekko widoonni nooricho tekinolooje konni albaanni by default serralli xinaate nookkiha ayi maa hasi'rawo tini tekinolooje hadhe hiikko ubbawo yinikki by default serralli xa noo darajinni kayinni Akkawaawete injo mayi no yitawota ise senselete vaaliyu cheenete xinaate loonse hattee vaaliyu cheenete xinaate kaiminni kowiicho tekinoloojeeti loonsannihu. Beteleye xa ninke akkawaawera la'nummoro bunu aana bunu tenne akkawaawera hayiletenniiti lowohunni loosamanno daafira bunu aana halashshineeti xinaateno loonsoommohu hattee kaiminni Ninkewa senedete deerrinni loonse Istaar Interpirayzera loonse buna xeesaaha, daahannoha, moola qashsharanno maashine babbaxxewa loonse xa umosi hajajote aana no. Lowo tekinoloojubba Istaar Interpirayze xa ninkewi fule Outsource assate deerraati iille noona tenne akkawaawera hala'lado dikkono mannuno egennao deerraati iillehu hatte akkawaawera xaano ninke kayinni qaxxalle egensiisate looso isi kuri maabari loosaa ninkewi sanade qixxaabbinoha xawisate looso ninke xaano kaa'lamme senede ashshaashalate looso xaano qaxxalle loonseemmowaati ikkannohu. Wole wole handaarrannino konistiraakshiineteno ikko xa tenne katamu giddo bajaaje hadhayi noona gaare hadhawo gede gaare zemenaawe gabbiinu noota loonseenna millissayi quchumu giddo agalgiloote uytaata. Layinkita kayinni bajaaje Bajaaje shoolu goommita. Konni albaanni bajaajete yinanniti sasu goommitinna lamu goommiti no. Xa kayi Istaari Interpirayizera insa injiine loossanno, ninke elektirikete paarte loonseemmo. Shoolu goommi bajaajeeti loonsanni hee'noonnihu. Hatte harancho yanna mittu agani gedensoonni yawo dikkote fultanno. Mannu mannaho agalgiloote uytannota ikkitukki uduunne mittu darginni mittu dargira millissanno gede assine loonsanni hee'noommo. Kayinni halamme loonsanni hee'noommo daafira gumaamma dikkitanno yitanno hedo dinoe. Gumaamma ikkiteenna xawo assineemmo yitannoti anino wo'ma hedonni wora dandeemmo. Woleno kayinni babbaxxitino tekinoloojubba no. Xa ninke gibberano fultinokkita ikkiturono waasa qishshe cuukkite meemiissitanno yine amandoommoti loosante qeelantinoti no. Hatto leemmichu handaarinnino saande ise faaqqawo, ise murtawo, isenni daddartawo yitawota mitte tekinolooje sase shoole agelgiloote uyitawo tekinoloojubba haammata amandayi hee'noommo. Xa kayinni tenne tekinolooje batise halashshe aqime nooha xa gobbate deerri umosi leellate geeshsha ikkewo istaari maabari noonke. Wolootano xa cuukkoteno koye Alatti katamirano Nooricho irkinse woloottuno amaddinorino kayinni isi geeshsha xabbe leeltanno gede assate senedeteno ikko aselxaanye gaamme konni coyira halashshitanno gede horaameeyyeno halashshite tenne tekinoloojete horaameeyyimmansa buuxidhanno gede irko assate qixxaambeeti hee'noommohu. Irkono hananfe hee'noommo. Yawo ledo loonsanni hee'noommota maabaru umisi xawisa dandaanno deerra iillinoommo daafiraati tenne yanna. Dandoonna Interpirayizootu Latishshi Biiro Tekinoloojete Reekkonna Xiinxallotenna Industirete Ekistenshiine Handaari Sooreessi Kalaa Azimera Ammanohu biirote gedeno tekinoloojete handaara jawaachishatenna kolleejjubba ikkado loosu dandoo noo qansicha kalaqqanno gede assate loossanni afantannota aane xawisino. Sidaamu dagoomu qoqqowi gede konni handaari saiha tonaa lamu tonaa lamu kuminna tonaa sasu maaro dirooti qoqqowinke uurre biiro tantane looso e'noehu. Konni kaiminni albaanni akkalu qoqqowi hundaanni gallayi sa'ni saatera loworichi loosaminokkiri hala'ladurichi no. Konne kayinni Qoqqowinke mootimma afi'rihu gedensaanni konne handaarano kaajjishe kaeentinni TVET kolleejjubba lede kaajjishe kaeentinni dagate xa hee'noommowiinni xa hasidhanno yanna hasidhaare yanna xa'mitaare loonse ka'neentinni dagate qarra tirtanno tekinolojubba loosa hasiissannohura xa hee'noommohu yawu gibrinnu massagantanno ikkonoomeno ikkituro hanaffe muli yanna heedhanno yannara industire riqibbaahu industire riqibbaa woyte konni handaari widoo agarrayiri jawu coyiti no. Konni jawu coyira kolleejubbanke yanna yannate assitanni noo sharronni danchu gumi daanna sai dirono federaalete geeshsha lowo tekinolojubba hinkiille ka'neentinni heewisamaano ikkine afansha hasi'neeti afi'ne sa'noommo. Tenne yeemmo woyteno loonsoommo tekinolojubba dagate qarra tirtaata ikka noose yaate kaiminni loonsoyeti haammata tekinolojubba no. Tini tekinoloje loosante kolleejete workishoppubbara ofoltaata ikkitukkinni marte dagayiwa iillite qarra tirtaata ikka noose taataati. Lawishshaho qajeelshiishaano calla ikkitukki qajeelaanote ledonni halante loossinoti shaama xawisi'nanni maashinubba, buna xoxxiissinanni maashinubba, buna xoxxiissinanni udullanni maashinubba, waasa qishi'nanni maashinubba, badala daakkanno maashinubba, melti perpeezi cutting crusher yinanniti kuri barbare dallanzayire qimama qimame udullayire haammatarichooti loonsoyihu. Tini maashinubba yawo Addi addi kolleejubbarano lawishshaho Alatta Wondi kolleejubbarano maashine murtaati saada ittawo menno murmurtaati Hawaasi Pooli kolleejubbara quchumunkera qarra tirtaa yine ishine hunnayi hee'noyi harrichu gaare ishine doogo tuggayi qarrissehura tenne umose soorrate xa muli barrinni jawa tekinoloje horonsi'ne tegibaare loosseyotenni xa harrichu gaare ooso ofoltaawano injiinokki bayicho baala injiino gari ofoltaa gede assine ishinu kuni gurrannihuno katamu giddo giggilikkinni garunni amadame massagame ishinu tungayi bayichira hara hasiissawo daafira kuriuu baala loonse dagate qarra ikkaare tirate loonsooti loonsayi hee'noonnihu. Tini sai diro tenne tekinoloje hinkiillayi woyte laalchu sufo yinayiti woyim Ingilizete afoonni value chain yinayita sai albaanni noo yannara akkalu qoqqowi widoonni qooxeessinke laalchinna laalchimma badinokki gariiti yawo loonsayi sa'nohu. Xa kayinni qoqqowu mootimma afi'nummo kawiinni uminkenni haja la'ansa bissa ledo halamme ka'neentinni daganke qarra tirtawo laalchu sufo woyim extended value chain yinayita lee bandeeti loonsoommohu tayxe dirinni. Tinino weesetenni weesete widoonni weese kaanse ka'ne sima murre hakkiichinni shuqunne lossine ka'neentinni honge ka'ne qinshe abbina geya noo piroosese baala tenne mereero noo piroosese assate lowo daafurooti daganke daafurtawo. Tenne harinsho hara'mino garinni woyim daafursaakki garinni tekinolooje tenne tirate loonsoyi mitte extended value chain. Layinkiti adote jiro aana woyim dairy product yinayite aana, sayikkiti leezerete woyim gogu aana gogunni loonsayi uduunnichi aana, shoolkihunni siwiilunni woyim gate door yinayi woyim bireta biretete aana kuriuu aana loonsoyirichi no. Mitte qooxeessinke laalchooti yineemmo bamboo product woyim leemmichu aana loonsayirichi kurinni tekinolooje lowota fushshateeti tayxe mixi'ne amande hee'noommohu. Konni kaiminni xa kolleejubbankera qooxeessa qooxeessasi lawaa garinni mayi maa loosaaro hiitte kolleeje hiittee laalchu sufonni horoonsidhe ka'eentinni tekinolooje hinkiila hasiissaaro bandayi ha'noommo gariiti noohuna qaxxalte hanaffe heedhaa yannara yawo daa''attoteno shiqinsheemmoha ikka barkaatta tekinoloojubba duuchante kolleejjera loosantayi noo daafira.